Hatai kotoro thangai da bisi aram nangjak kha, monthango phai do sagadi. Hatai kotoro. Hatai kotoro? Hingkai nwng o monthango phai khe nwng aram nangjak liya da? Aram no nangkha? Aram kisa kisa nangkha. Kisa kisa nangkha? Hingkai monthango da bisi nobar sip sip phai hatai kotoro? Monthango. Monthango na? Hello guys, norok bahai tongbai, norok bai aswk dini pore malaina thangwi tongo tini. Hingke norok comment khlai sadi, norok kaham da tong. Norok bai to belai malai balok hai de mana. Norok tabukni simi ani video no continue nugwi mansinai. Tamni hingke ang time rok kwrwini bagwi vlog rok khaimaya wngwi tongkha. Hingke tini to chengkha, tini simi chengkha, hingke norok tini simi norok nugwi mansinai. Hingke ang tabuk thangwi tongo, belai kheno common jaga, amo norok jotono sinio. Tei a jagani mung sakai norok asa akaijaknai hai diba. Hingke a thai wngkha Montang. Hingke Montango thangmani yagulo chwng tei kaisa hatai kotoro bo thangnai. Hingke saimaya kho tabuk bo jaga swkang thalaina, hatai kotoro swkang thangnai na Montango bo jaga swkang sogwino saimanya kho. Hingke norok bai a jaga thangwi malainai. Hingke chwng puila hatai kotoro se hablai sio, bwskango ticket tana bagwi thanglaijak. Oborok jotono chini dol. Yango khe photo bujaklaina nai tongo. Yang sukha guys, chwng tabuk hatai kotoro swkang habo, hingke chwng tabuk Montango thangnai. Oma, tini puila hapmani o jaga o. Hacham kuchuk kuchuk kamangno thwinai kha, leng sukha. Hingke chwng tabuk hatai kotor naibai chwng tabuk Montango thangsinai. Finally, Montango phai sok baikha. Chalaina bagwi aswk laijak. Hingke norok oro tam tam tukha sabai gede do. Acha, ang bono se swngnai, nwng oro tam tam tukha tini? Hello, bwrwi naithok, nwng tini oro tam tam tukha sagadi chama manwi? Ang kun saimya. Kun saimya da? Ang de bile. Doya nasi rakon. Nwng mai da khuikha? Mai khuikha? Hingke nwng tabuk chasinai? Okay. Bo belai khe mai khuijak hai chikon tete. Naidi tabuk kwtal swnamkha, yang tola rogo bo thang mankha, ayang go parking khlai mano. Watermelon, chicken biryani, tei tam tam tong. Gudok, laiphang gudok. Laiphang gudok, mo khai tamo? Chicken biryani, amo awan se. Kulok bai khnam le? Kulok kha. Kulok kha. Montango onek phaiya bolok kha, je puila phuru phaima se, hingke tini phai sok paiye belai kheno different khe nukha. Onek no changing wng baikha, kwbangma jaga rok naithok kha hai se, yang background rok belai khe naithok kha. Hingke norok bo je o kwtal khaimani phai kongkhe phaina phidi, belai khe naithok kha hai se. thangwi da bisi aram nangjak kha, Montango phai do sagadi. Hatai kotoro. Hatai kotoro? Hwnkhe nwng o Montango phai khe nwng aram nangjak liya da? Aram no nangkha? Aram kisa kisa nangkha. Kisa kisa nangkha? Hwnkhe Montango da bisi nobar sip sip phai hatai kotoro? Montango. Montango na? Hwnkhe Montango da tini bisi borok bangkha hatai kotoro? Montang ba hatai kotoro bisi borok manliya. Hwnkhe nwng tini Montango phai tam tam cha phaikha? Awan rok, tei toka kai mosdeng. Toka kai mosdeng. Tei laiphang godok. Tei borai rok, watermelon rok. Watermelon rok. Tei? Ang ta sika tam nangkha mosdeng. Juice. Juice de? Juice phano bung pok thangkha. Bung pok thangkha. Okay, hwnkhe nwng chini video nai tongnai rok tam sana muchung? Kakani channel no hindi. Kakani channel no kisa subscribe khai ridi. Subscribe khai ridi. Bye bye hindi. Bye bye. Hwnkhe tini no video aswk jong sinai na. Hwnkhe chwng next video o chwng haino hai malai phinai. Dosai kwlangwi rati hinwi. Chwng next video haino hai malai. Tata khaide. Tata. Hey.